তোরে কইছি এদিকে ধুয়াইতে, এদিকে ধুয়াই দিছ। কইতাম কি জানো? আচ্ছা, তোমার মনে আছে কি কইছি? আমার তো মনে, আমার মতে সামনে Tini phung 8ta ni simi chini je Lephunga RD block area o chini hasteni montri Boromgwnang sir Ratan Lal Nath tei bini logi agri ni chief engineer tei SDO rok jotono phai manjak phaikha tei chini oroni je naikol tongnai Ranabir Debbarma, Deepak Debbarma, Dantu Debbarma tei joto leadership phai oro nailai phaikha. Main aim hwnkhe Gamsa Kwpra bazar o election ni 2 mas swkang simi no bazar nokhorjak tongmani tender. Hwnkhe o samungno dati dati start khaina bagwi kaisa committee khaimani bisingtwi chwng omono nailai phaikha tini. Tei omoni logi dati dati samung start khairi dati dati painani bagwino chini sir bo hai naiphaikha bini joto officers rokno tubui. Tai omoni logi chini Lephunga o, Lephunga je open gym kaisa khulukna naimani omoni thai bo naiphaikha. Omo datino samung khaijaknai khwnani simino. Tei omoni logi kaisa indoor je indoor hall kaisa badminton ni tei bibhinno rokom sports ni omo naiphaikha. Tai omoni logi chini Lephunga bazar o model bazar, model hati hinwi, model market hinwi je kaisa slamjakmani, omo prai 7-8 mas wngkha slamjakmani. Omo bo khub naithothok khe samung choli, omono chini sir naina bagwino phaio. Hwnkhe main objective hwnkhe o samung naiphaimani dati dati speed khe samung painani, dati dati sujug subida khai rwnani bagwi je bebsa khainai rokno. Tai omoni logi sir ni khub kaham samung bo khai tongo bini agri department ni bisingtwi, electric department ni bisingtwi. O elaka simiya sara Tripura hasteo kwrwngwino ADC area hindi, general area hindi, bibhinno rokom scheme twi, bibhinno rokom developmental samung rok, market shed ni bisingtwi, agri ni bisingtwi, tai chini solar ni bisingtwi bibhinno project prokolpo khai tongo, omono bono hambai. Tei o area ni MLA hisabe, o area ni minister hisabe, hasteni minister hisabe bini o amchaino bo naikolwi tongo, wngkha omoino tini o visit khlai phaimani. Hambai.